Turabaramukije cane bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha, amahoro y'Imana niyo tubipfurije mu byanyu no mu banyu. Muteramanye na jewe Janvier Manirambona kuko mubibona kandi muvyumva kwasanzwe bamenyereye rino jwi ryanje. Nkaba jewe nsanzwe ndabatunganiriza kino kiganiro igitondo gishasha kandi nkaba jewe nsanzwe ndakibashikiriza. Rero ndafise amajambo ngomba ko dusangira aha nyene tuyateguriye canke se aha nyene duteguriye kino kiganiro ko kazi kwibarabara. Ego ariko mugabo kandi ndizigira neza yuko ugwamo rutaza gusumba ari nojwi ku buryo mutaza kumva ico ntumbereye kuvugana namwe muri kino kiganiro. Ni muri ya ntumbero twababwira yuko twahisemo gukora mu gihe gikwiye no mu kidakwiye, kugeza igihe tuzobona yuko bikunda yuko turonka imyanya yo kubikora tubikorera ahandi hantu kumbure hatuje. Murazi ko ari ibiganiro duha tugerageza tukabifatira ahantu hatuje, ariko mugabo bivanye n'amasaha menshi umuntu amara ari ku kazi ugasanga ataha nyine mw'ijoro rikuzo rya 5 z'ijoro. Rero twasanze nyine usanga bitoroshe gukora ibiganiro. Rero iyo turekeranye usanga nyine haciyemo iminsi myinshi ata kiganiro umuntu afasha, ariko mugabo tugize gutya karacamo nyine mugabo umuntu nyine akumva n'amajambo na make yaciye muri kino kiganiro. Amajambo mfise rero muri kino kiganiro cy'uno munsi tuyasoma mu gitabo ca Yosuwa igice ni ca mbere umurongo w'10 n'uw'11 tuyasoma twumva ingene avuga ngo Yosuwa ateguza abantu ngo bajabuke Yorodani. Maze Yosuwa abarira abagaba abantu ati nimugende munyuranganye aho mushagaje mubarire abantu muti nimurondere impamba kuko mu minsi 3 muzojabuka rujya ruzi Yorodani kugira ngo mwinjire ico gihugu Uhoraho Imana yanyu yabahaye ngo mucegukire. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha cy'uno munsi nano ijambo ngomba kuronderamwo ni ijambo rihagaze ahantu havuga ngo barondere impamba. Yababwiye ngo nimurondere impamba kuko mu minsi 3 muzojabuka rujya ruzi Yorodani. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha nano majambo mfise nipfuje ko twosangira twoganira ko kino gihe Abisirayeli ni gihe bari bafise uburongozi bushasha. Murazi yuko umurongozi wa mbere wabo ari we Mose, yari yagiye Imana novuga ngo yari yamutwaye. Hanyuma igikorwa cyo kurongora Abisirayeli gishikirizwa Yosuwa. Yosuwa rero hari mu bihe vya mbere byo kurongora ihanga ry'Imana ngo arijabutse aryinjize mu gihugu c'amasezerano c'Imana yari yarabasezerano uhereye kera cane. Hanyuma rero mu ntango rero ya runo rugendo rushasha kuri Yosuwa nk'umurongozi araheza abwira rero abagaba abantu, arabwira ati yemwe abagaba abantu sinzi kuvuga ngo nyumba 10 chef de secretary chef de zone musitani n'ibindi uko rero imigwi yawe yari imeze ko hari abagaba abantu 50 abantu 100 n'indi imigwi 10 itandukanye ntiriwe ndinjira mu madetaye. Abwira rero abagaba abantu, ababwira rero amajambo ababwira yuko bagomba kujabuka bajabuke Yorodani, uruzi Yorodani bajabukire mu gihugu Imana yabasezeraniye. Ariko babwira ngo genda mubwire abantu mujejwe, abantu murongoye, abantu muyoboye, genda mubabwire bategure barondera impamba. Mu yandi majambo byasigura yuko batazogenda uko nyene, badapfa kugenda hovyo, bakwiye gutegura ibyo bazorira mu nzira. Mwibuke yuko Abisirayeli ico gihe ryari ihanga rinini ya cane, ntibari bake, bari abantu batari bakeya kandi bafise kumbure amasho ibitwazi canke sinzi kuvuga ngo amafarasi canke ibyo bagendera ko nkumbure niko novuga kumbure. Kandi haba harimwo abana, haba harimwo n'abashaje bageze mu za bukuru, ibintu nyene nk'ivyo. Murumva yuko atari abantu bagenda barirukana, abantu bagenda polepole mugabo bikaba vyotwara umunsi umwe, iminsi 2, iminsi ngahe. Gwari urugendo rero bisaba yuko bitegurira mugabo rero runo rugendo runyegejwe mu majambo avuga ngo mu minsi 3 mugiye kuzojabuka mwinjire, mugiye kuzojabukira hakurya ya hano turi, hakurya buno buzima turimwo mugiye kujabukirayo. Kandi hariya amasezerano, ni mu gihugu c'amasezerano. Imana yacu nihimbazwe. Aya majambo numvise anjemwo
na cane cane muri no minsi tugomba gusozera umwaka, turi mu minsi isozera umwaka, aho bibonekana ko dusigaje iminsi 10 kugira ngo kumbure uyu mwaka uzobe usozerewe, uyu mwaka w'ibihumbi 2024 ushiri w'ibihumbi 2025. Nano majambo numva umutima nosangira namwe n'abajanye muri birebire ngo namwe muyirabishe ko uriya mwaka w'ibihumbi 2025 bisaba yuko imbere yuko umuntu awinjiramwo awitegurira, bisaba yuko umuntu yitegura kwinjira mu mwaka, bishoboka yuko amateka yiwe azohinduka. Ibitahindutse uyu mwaka, ibitarahinduka muri uno mwaka wa 2024, nta kiriho cemeza yuko bidashobora kuzohava bihinduka mu mwaka uzoza. Ibitahindutse uyu mwaka nta kiriho kivuga yuko bidashobora guhinduka mu mwaka uza. Rero ko uyu mwaka ugiye kurangira, mwene data mukunzi wa kino kiganiro Igitondo Gishasha, nzanwe no kukubwira ngo ukwiye kwitegura, ukitegura mu mutima, ukitegura no mu mubiri, ukaraba yuko hariho ibitagenze neza, ukitegura kuko impamba numva no kubwira ukwiye kwinjirana mu mwaka uza. Sinuva ngo wibike ko amahera menshi, ubuzima burazimvye, ubuzima buragoye, na nyamahera y'indi atanayo wigeze uronka, ariko mugabo impamba numva no kubwira ukwiye kwitegura ko ukwiye kwiteguramwo ni ukuntu wo kwiraba ukisuzuma ukaraba mbega uyu mwaka ugiye gusozera wawubayemwo gute, wawugendanyemwo n'Imana gute, wagendeye mu biki, wakoze ibiki. Ubwo nta bintu bitameze neza, bitagenze neza uyu mwaka ubona wo kwitegura, mukabitegura ukabitunganya, aho wagize amayerera, aho wihenze, aho wahurudutse, aho wafashe ingingo zitarizo, uyu mwaka ugasanga hari ibitagenze neza, wumva wobwira Imana. Rero niri jambo ryo kugira ryo kwitegura. Abisirayeli babwiwe ngo mutegure impamba kuko mu minsi 3 mugiye kujabuka. Mwebwe vuba cyane mugiye kujabuka, kandi hariya mugiye kuja hariya amasezerano. Kiriya gihugu mugiye kujabukiramwo kirimwe amasezerano, hariya bya bindi Imana yavuga mutararonka, kuko kino gihe ntibari bwaronka amasezerano y'ivy'Imana yababwiye, yabasezeraniye. Murumva rero ayi ni nkaho yababwiye ati yemwe Bisirayeli, yemwe hanga ry'Imana, mugiye kujabuka cyane vuba bidatevye, mu minsi 3 muzoba mujabuka, tuzojabuka hariya hakurya. Kandi hariya hakurya ni mu gihugu c'amasezerano, hariya hakurya niho hari bya bindi Imana yadusezeranira. Hariho ibyo tutararonka kuko ntibari bwaronke ivy'Imana yabasezeraniye. Amasezerano Imana yabasezeraniye ntibari bwayaronke, igihugu c'amata n'ubuki bari basezeraniye ntibari bwakironke. None rero nawe mwene data uri kurakurikirana kino kiganiro Igitondo Gishasha cuno munsi, hariho ibyo wari witeze ko bikunda bitakunze muri uno mwaka, hariho ibyo wasenge, hariho ibyo wasabye Imana, hari ibyo winginze Imana wari witeze kumbure kuronka muri uno mwaka, mugabo utararonka. Kumbure n'iyi minsi 10 igiye kuzohera, ikabizohera atavyo uraronka. Ariko mugabo rero aya majambo nagomba ngo uyirabishe ko uyagira yiwawe. Aya majambo atubwiye ngo yemwe mw'Abisirayeli mwe mugiye kujabuka vuba cyane hariya hakurya ya Yorodani, kandi hariya hakurya mu minsi 3 mugiye kujabukira, mugiye kwegukira igihugu c'amasezerano c'amata n'ubuki Imana yabasezeraniye, ca gihugu Imana yababwira yuko mugiye kuronka, mugiye kucegukira. Rero imviriza, ni mwitegure, mutegure impamba, mutegure mwani majambo ibyo muzokwitwaza. Mbega muri uno mwaka, kuri mwaka ugiye kurangira, uzogenda witwaje iki mu mwaka mushasha ugiye kuza? Kandi uriya mwaka ni umwaka bya bindi bitagushikako bishobora kugushikako, ni umwaka ushobora kubamwo inyishu z'ibyo urindiriye igihe kirekire. Imana yacu nihimbazo, kubera burya igihe cyose umuntu akiri muzima, umuntu atarapfa, abakiri umukandida ku masezerano y'Imana. Uyu mwaka nivyo wararondeye amahera ntiwayaronse, uyu mwaka nivyo wararondeye itunga ntiwarironse, uyu mwaka wagize amagara make, uyu mwaka wari witeze kurangura imigambi myinshi ariko ntiwayiranguye,
ariko mugabo uyu mwaka ugiye kuza birashoboka na kandi karyo Imana igiye kuguha kugira ngo bikunde wegukire amasezerano Imana yagusezerana. Imana yacu nihimbazwa. Rero no kuvuga ikiriro ngomba kuvuga ngo jewe ico numva mu mutima no kubwira nico kwitegura, witegurire kwinjira mu mwaka mushasha, witegura impamba ukwiye kwinjirana mu mwaka mushasha. Umenye ngo ibitagenze neza ntukwiye kubyinjira mu mwaka mushasha. Ingeso mbi kumbure wagize, intege nke wagize, ibyaha wagize, ukudasenga wabayemwo, ukutihangana wabayemwo, ugukekeranya wabayemwo, ukutizera wabayemwo, intege nke wagendeyemwo, ukuntu wabaye kure y'Imana, ukuntu wabaye umubeshi, ukuntu wabaye umupfunga kiwani, ivyo byose witegure, utegure mu yandi majambo bagage, umutwaro, umuzigo, utegure novuga ngo imareti yawe uyishiremo ibintu wipfuza kubana navyo muri uriya mwaka wa 2025, kuko ndizera neza hano wofata umwanya wo kwitegurira kwinjira mu mwaka mushasha. Hariho ibyo wosanga muri uno mwaka byaranze ubuzima bwawe, byaranze imibereho yawe, byaranze inyifato yawe, ariko nawe ubwawe uvuga ngo ibi bintu singomba kubyinjana mu mwaka mushasha. Nimba uyu mwaka wabaye umwaka wo gukora ibyaha, nimba uyu mwaka wabaye umwaka w'intege nke, nimba uyu mwaka wabaye umwaka wo kutubaha Imana, nimba uyu mwaka wabaye umwaka wo kudasenga Imana, nimba uyu mwaka wabaye umwaka wo kugwa, nimba uyu mwaka wabaye umwaka wo kuba kure y'Imana, nimba uyu mwaka wabaye umwaka wo kudatangira Imana, wo kudakorera Imana, wo kutavuga ubutumwa bwiza, wo kutisondesha, wo kutitanga, wo kutaraba abagwayi, wo kudafasha, uyu mwaka nimba wabaye uw'ibyo, iyo bija hose nawe ndazi yuko uvuga ngo uriya mwaka wowo singomba yuko ibi byabaye ari byo byoba muri uriya mwaka. Kwa rero ibyabaye muri uno mwaka hari imwibyo utagomba yuko bizogukurikirana mu mwaka uzoza. Ijambo rero ribwira wewe ngo niwitegure, utegure impamba. Byasigura ngo iyi mpamba nizobafasha mu rugendo bagiye kujamwo, nizobafasha gushikira no kwegukira igihugu basezeraniwe c'amata n'ubuki. Batagiye bitwaje iyo mpamba byari kubagora gushikayo. Rero byasaba yuko bategura, kandi ikindi naco byasaba yuko hari n'ibyo baheba, kuko abantu bari bamaze iminsi bakampitse hakurya ya Yorodani bagomba kujabukira mu gihugu c'amasezerano. Ntiwombwira ko ibintu byose bari bafise bategerezwa kubijabukana ntibyari gukunda. Hari ibyo bategerezwa guheba kumbure batari kujabukana. Imana yacu nidutabare bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha cuno munsi. Nkuko rero Abisirayeli muri kuno kuva muri no kambi bari bamaze iminsi bakambitsemwo, bari bitegurira kujabuka hakurya ya Yorodani ngo begukire igihugu basezeraniwe n'Imana. Nkuko rero hari ibyo bategerezwa guta batagikeneye, bitagikenewe, kumbura ibintu bishaje, kumbura nayo mahema bamanitse bamaze iminsi babayemwo, hari haya kumbura ibyatabaguritse, kumbure none murabizi neza umuntu yimutse nta buri kintu atavuga ngo kino kintu nibyo narinda kimanye iminsi ngaha, ariko hari yahantu ngiye sinzosubira kugikenera, ibi bintu sinzobikenera, ivyo udazokenera ukabita. Nta muntu yimuka ngo aburi kintu, utumuta uburoso bw'ibirato bwashaje, utumuta ishesheti kumbure yatobotse, utumuturira ibipapuro, ntuburi ibintu ushobora gusiga ahantu bimutse uva. Rero Abisirayeli babwirwa ngo mutegure impamba, no kuvuga ngo nimwicare mufate umwanya murabe neza ibyo mufise, ibidakenewe byose mubisige hakuno ya Yorodani, mujabuke hakurya ya Yorodani. Hariya hakurya ya Yorodani hari igihugu c'amata n'ubuki, hari igihugu c'amasezerano, ic'Imana yabasezerano herekera ngo mucegukire. Mugiye kucegukira rero tegura impamba, tegura ivyo muteguza kujana, ntihagire ikintu cankenerwa mwibagira ngo mugisige hakuno hanyuma ngo usange mutwaye ikintu kidakenewe. Ahubwo mukwiye gufata ibintu bidakenewe bikaba ari byo musiga ino mukabita, mubyo bikenewe byose mukagenda mubijanye, mukagenda muvyimukanye. Imana yacu nihimbazwe bene data bakunzi ba kino kiganiro.
igitondo gishasha cuno musi rero kubera ko tugiteguriye ko mburano hari abantu bagomba barengana kwibarabara urumva nyine ntivyoroshe nta n'uwovuga menshi cane ngo abivemwo uretse yuko n'ibisamaze umuntu bitabura niyo umukiriya urumva nyine ntiyatari umuntu acabanza kumwakira ariko ngomba ngarukirize ngaha ndagusaba rero wewe ukurikiranye kino kiganiro igitondo gishasha ngo wisuzume urabe uyu mwaka ugiye kurangira urabe bitagenze neza ukwiye kwikurako ukabisiga ino ariko utegure neza ibyo ugenda ujanye mu mwaka mushasha kuko uriya mwaka mushasha hariho amasezerano azoshirwa mu ngiro hariho ibyo utaronse muri no myaka irenganye muri no mwaka urenganye ariko uzorongera hariya hakurya nanje hariho ibyo ntaronse uyu mwaka ariko mu mwaka uza nzoronka kandi nawe ubyizere ko urya mwaka ari umwaka w'amasezerano ubishire mu byizigiro ko uyu mwaka ugiye kwinjiramwo naco bitwaye bya bindi naho bitakunze ariko uyu mwaka ugiye kuza bizoshika kandi bizogenda neza ibitageze neza bizogenda neza nuko rero nano majambo ndari mfise sinzi rero nimba ari ibintu wumva muri za mvugo zawe muri za nyifato zawe muri za ngeso zawe muri bya bikorwa kwa kuntu bayeho nimba wumva hari ikintu wobwira Imana ku bwano majambo twagomba dusenga Imana ubwira Imana ngo Mana mbabarira sanze hari ibintu ntakwiye kujabukana muri uriya mwaka mushasha ibyo bintu ntakwiye kujabukana sanze ari ibi uyu mwaka nabaye umubeshi uyu mwaka nabaye umuntu w'umusuma uyu mwaka naragunze Imana uyu mwaka nagize intege nke uyu mwaka naganzwe n'ivyimbo n'ivyipfuzo n'ubushakanyi uyu mwaka wabaye umwaka w'ugwanwa wabaye umwaka w'amacakubiri uyu mwaka Mana uyu mwaka warangoye uyu mwaka nabaye kure yawe uyu mwaka nabaye umuntu mubi ariko nanje iminsi mike yansiganye muri uno mwaka ndayihereye kwitegurira kujabuka mu wundi mwaka mushasha nanje ndi umuntu mushasha yiteguriye gushikira amasezerano Imana yamusezerana none majambo reka dusenge Imana tubwira Imana kandi bica bigenda neza Imana ikisubire kwemere hanyuma igukize intege nke igukize ibyaha wagendeyemwo wemegwe n'Imana hanyuma ubashe kubandanya no kubandanira ubwami bw'Imana mwami Yesu turagushimiye cyane ku bwana majambo twumvise none rero umuntu wese yumvise kino kiganiro akaba asanze hari ibitagenze neza yo ahisemo kukubwira akaba yatuye aho byamugoye umuguze kw'imbabazi abone kwemerwa nawe bisigaye umufashe kandi umushoboze kujabuka amahoro no gushika muri uriya mwaka mushasha tugiye kuzaba twinjiramwo nawe azogende kandi asange amasezerano n'ivyo amusezeraniye avyegukire mu izina ryawe ryera Kristo Yesu no tuzavyo tuvyizeye amen.